Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizler için harika bir kür hazırlayacağız. Nedir bu arkadaşlar? Boğaz ağrısına, grip enfeksiyonlarına, soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Evde doğal öksürük şurubu diyebiliriz buna sevgili arkadaşlarım. Kendinizin, hatta çocuklarınızın da rahatlıkla içebileceği çok şifalı bir karışım olacak. Öncelikle bardağımızın içerisine ılık suyumuzu koyduk. Ne soğuk ne sıcak arkadaşlar. Ilık bir şekilde suyumuzu hazırladık. Sonrasında içerisine 1 yemek kaşığı pekmezimizi suyumuzun içerisine koyacağız. Dolu doluya olmasa da bu kadar miktar yeterlidir. Su ile iyice karıştıralım. Öksürüğü şıp diye kesiyor sevgili arkadaşlar. Boğazları rahatlatıyor. Gribe iyi geliyor. Balgam söktürüyor. Evet, ılık suyumuzun içerisine pekmezimizi iyice yedirdikten sonra içerisine şöyle çay kaşığının ucu ile yarım çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Tekrar içerisine birkaç damla limonumuzu damlatıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice karıştıralım. Pekmez, limon ve karabiber karışımı bu içeceğimizi gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Eğer ki öksürüğünüz var ise, grip var ise, boğaz ağrısı var ise birebir. Evet arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.